Tu-in ah kipatna thugenna, welcoming speech hong neisak dingin ah ZAM panin ah President i lutangpi Sia Kap Za Khup in ah vaimuakna hong nei ding hi. I President Pu Khun Ven a muak ziahziah te le. I ti tut pian e. Hello. I dam kim hia Zomi? Tuni-in ah Zomi Nam Ni hih bangin ah zangkhawm thei dingin ah ei teng cidam takin hong kaikhawm, hun nuam hun pha le hun hoih hun manpha khat hong zalsak i biakpa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua banah sum le pai, tha le ngal sit het loin ah a sak a khang panin ah hong pai, a neu pen panin ah a lian pen dong na vek khempeuh tung uah lungdamna thu hong pulak nuam ing. Tua banah tuni-in ah Malaysia hih bangin ah Zomi Nam Nite i bawl theih nadingin ah, Malaysia pan bek hi loin ah Kawlgam pan ahi zongin gam tuamtuam panin ah hong pai khat le nih Malaysia gam sungah om ahi lo hong zin pakte na om uh leh hehpihna tawh namna mun pan un ah nong din nading uh hong pulak nuam ung. Nakpi takin lungdam. Malaysia Zomite tawh hun nuam hun manpha khat zangkhawm thei hih manin ah a nuam thei penpen in ah i zat ding. Tua banah tuni-in ah eite tu laitakin ah Zomi khempeuh in nu bang pa bangin ah i neih i mual i suan ahi ZZA panin ah eite thu manpha tampi tak genkhia dingin ah General Secretary ahi Reverend Doctor Do Suan Mung eite a dingin ah tuni-in ah hong kihel thei ahih manin ah, amah muak nuam i hih manin ah siapa hehpihna tawh tutna pan hong dingin ah khutbetna pia ziahziah ni. Kawlgam panin ah ZZA Zomite in ah nu le pa, nu muan pa muan bangin ah i muan ZZA panin ah General Secretary hi cih tua pulak phapha nuam lai ing. Tua bek tham loin ah hih bangin ah i minam pawite ah a kilawmsakna cih bang hi het loin ah, Zomi minam picing, minam taktak hi cih i lahkhiat nadingin ah i Zo minam pawite kician takin i minam pawite nei thei i hih manin ah tuni-in ah i minam pawi ah Zomi minam kip, minam kip, minam taktak hi cih a lakkhia in ah hong pai mimal kim khat ciat zong a thakin ah hong muak phapha lai uh. In ah tuni hih bangin ah ei teng nuam takin ah hun i zat hangin ah, a sungah nuam takin ah ei tawh hong tu thei